Bonjour ou bonsoir à toutes et tous. Voici la leçon 48 de la formation ornitho des oiseaux de France, niveau débutant et moyen, de 2022 à 2024. Je parle de ces années parce que ce sont les années de publication, mais cette formation restera en ligne et sera certainement utile aux personnes qui veulent découvrir les oiseaux de France et de Belgique, éventuellement d'autres pays voisins, pendant encore des années. C'est une formation gratuite, des exercices sont proposés, et s'il y a une demande, on fera éventuellement des exercices supplémentaires par rapport à ceux qui sont en ligne et corrigés. À propos d'exercices, c'est dans cette leçon que vous aurez les exercices correspondant à la leçon précédente. J'avais dit que c'était des exercices en vidéo, et c'est bien ce qu'on fera. Avant de lancer ces exercices, je dois vous parler des puffins et faire quelques rappels concernant les océanites. Et puis, je voudrais vous rappeler quelques bases sur les objectifs de la méthode formation ornitho. Je vous l'ai dit dans la leçon précédente, cette formation doit ouvrir des portes vers d'autres formations que nous allons vous offrir, ou d'autres chemins, puisque tout le monde n'est pas nécessairement passionné par la même chose. Il y a tous les goûts dans la nature. Par contre, c'est important de se rappeler que la formation ornitho n'a aucune prétention de faire mieux que les autres quelque chose qui existe déjà. Ce que nous vous apportons est original, pour ne pas dire unique dans beaucoup de cas, mais si ça existe déjà, on ne va pas perdre du temps à essayer d'imiter ou d'améliorer un petit peu. Ce n'est pas notre objectif. Exemple concret, vous avez, comme ici, des documents qui comparent certaines espèces semblables. Nous avons par exemple le puffin yelkouan de Méditerranée orientale, mais qui s'observe largement en France, méditerranéenne, le puffin des Baléares, qui s'observe aussi en France et même dans l'Atlantique. Donc on le voit côté méditerranéen, mais on le voit surtout dans l'Atlantique où il est relativement commun. Bon, vous voyez qu'il est mis en CR, en danger critique d'extinction, parce qu'il y a très peu d'individus au total dans le monde. Ils sont concentrés dans l'ouest méditerranéen, et en dehors de la nidification, ils viennent jusque sur les côtes atlantiques françaises, notamment dans le golfe de Gascogne. Il y a le puffin de Scopoli, qui est l'ancien, je dirais, puffin cendré, qui en fait était séparé en deux espèces, avec le puffin de Scopoli plutôt en Méditerranée, et le puffin cendré proprement dit, Calonectris borealis, plutôt dans l'Atlantique. Mais maintenant qu'on observe la différence entre les deux, on observe évidemment les deux ensemble dans certaines régions, et il y a encore des découvertes à faire. Et puis, on vous montre ici l'océanite tempête, le plus habituel en Méditerranée, et donc, vu qu'on parle ici des oiseaux du Var, manifestement, eh bien, c'est logique qu'il montre cet exemple-là. Notez que les critères d'identification sont bien donnés. On voit ici, par exemple, que le grand puffin de Scopoli a un gros bec clair, et les deux autres ont un petit bec foncé. Si on les voit bien, ça permet de les identifier. Et puis, il montre, très correctement, que les sous-caudales foncées du puffin des Baléares le distinguent des sous-caudales clair du puffin yelkouan. Alors c'est pas toujours aussi facile, mais globalement c'est assez bon. Je pourrais vous montrer d'autres planches, notamment publiées par la LPO, comme ici, où on montre des oiseaux qu'on a vus la semaine passée, enfin dans la leçon précédente, notamment les alcidés, on voit le macareux moine, le pingouin torda, le guillemot troïle, on montre la différence de bec, tout ça est correct, on montre l'océanite tempête, on montre le fulmar boréal, qui est un oiseau de la famille des Procellaridés, donc le sujet du jour, et puis on montre les puffins de nouveau, dont le puffin des Anglais, qui n'était pas sur l'image précédente, qui est le plus noir et blanc des puffins qu'on voit chez nous régulièrement. Il montre aussi des sternes, qui n'est pas non plus le sujet du jour. On reviendra à la leçon 50 sur les laridés et l'introduction donc à la formation sur les laridés. Des documents comme ça, il y en a beaucoup. Regardez encore ici, c'est encore un document de la LPO. En fait, à droite, c'est même le même document que je viens de vous montrer. Et à gauche, il y a d'autres espèces, notamment le fou de bassin, qui est un oiseau pélagique, effectivement. Le grand labe, ils auraient pu mettre d'autres labes, mais bon, ils ont choisi de mettre le grand labe. Il y a 4 espèces de labes en France, et quelques goélands, donc des laridés. En réalité,
On peut améliorer ces panneaux, les rendre peut-être encore plus didactiques, les organiser mieux, tout ça est toujours possible. Mais ce n'est pas du tout l'objectif de la formation Ornitho. Nous, ce qu'on veut faire plutôt, c'est vous donner les moyens de compléter ce qu'il manque et ce qui rend les choses difficiles pour la plupart des gens. Exemple concret, dans les guides Ornitho, on vous montre la différence comme ça entre certaines espèces semblables, que ce soit des mésanges, que ce soit des moineaux, etc. Et tout au début, quand on commence, on ne sait pas que regarder. C'est bien de nous comparer le moineau domestique et le moineau friquet, mais comment est-ce qu'on est certain que c'est un moineau? C'est quoi un moineau par rapport à un pinson, un verdier? Tout ça, vous l'avez appris si vous avez suivi cette formation, et ce sont des informations qui ne sont pas si faciles à trouver, c'est-à-dire que les informations existent, mais elles ne sont pas organisées de façon didactique. Et nous le faisons, nous complétons en vide. Concernant les oiseaux marins, vous avez vraiment des très bonnes informations. Je vous invite par exemple à voir ce blog, je mettrai le lien dans la description, qui est très bien fait. Il décrit des observations avec des photos, il met des flèches pour montrer les critères. Ce sont des choses que nous faisons, mais j'aurais certainement pas fait mieux. Et il a des photos où il a reçu des photos de très bonne qualité, donc raison de plus pour ne pas essayer de faire mieux que ce qui existe déjà. Taille, répartition géographique, critères d'identification, photos qui illustrent les variations, photos de près, photos de loin, croquis pour insister sur les critères. Vraiment, je vous invite à utiliser ce blog. Je félicite son auteur, j'ai pas encore vu son nom, j'ai pas fait très attention, mais vous pouvez certainement découvrir tout ça en allant vous-même sur le lien. Votre problème, c'est quoi? Mais peut-être que vous n'avez pas de problème. Si vous n'avez pas de problème, vous n'avez pas besoin de formation. Si vous suivez une formation, c'est peut-être que vous trouvez ça pas si facile. Vous dites que, finalement, identifier tous ces oiseaux, vous êtes perdu. Et pourquoi vous êtes perdu? Bien probablement parce que la première étape vous manque. Et cette première étape que la formation Ornitho vous propose, c'est-à-dire identifier la famille, éventuellement le genre. C'est-à-dire que quand on sait que notre oiseau est en puffin, et qu'on est certain que notre oiseau est en puffin, un petit croquis comme celui-ci, c'est extrêmement utile. Mais si on voit un oiseau, et qu'on n'est pas certain de quelle famille il s'agit, alors on ne peut pas appliquer les critères qui sont sur ces images comparatives entre les espèces qui se ressemblent. Et à ce moment-là, on est perdu. Car même dans les guides d'identification d'oiseaux d'Europe et d'ailleurs bien souvent, on ne donne pas des critères très précis pour distinguer les différentes familles. Et la raison, c'est pas seulement parce que les différents auteurs manquent de didactique, c'est parce que c'est difficile de trouver un critère. C'est souvent un ensemble de critères. Et donc, ils ont l'impression qu'en expliquant les critères de famille, ils rendent les choses plus compliquées. Donc, ce qu'on a fait avec la formation Ornitho, c'est qu'on a mis en place une méthode pour que la première partie, celle qui provoque ce sentiment d'être perdu chez les débutants, devienne le plus facile possible. Et ce qu'on a vu grâce à nos livres, grâce à nos cours donnés dans différentes formations en France, en Belgique, au Luxembourg, en Afrique et ailleurs, et maintenant grâce aux vidéos, c'est que ça marche. Sauf qu'ici, c'est particulier parce qu'on va voir des oiseaux dans des conditions difficiles où il n'y a quasiment aucun critère précis qui peut être appliqué. Donc, on ne va pas pouvoir aller très loin en vidéo. Je l'ai dit dans la vidéo précédente, il faut s'entraîner, en voir beaucoup, et alors on commence à voir des nuances qui peuvent être perçues que lorsque l'observateur est expérimenté. C'est vraiment ça le principe. Alors on ne peut pas vous donner cette expérience via des vidéos, mais on peut vous donner quelques pistes qui peuvent vous aider à mettre cette expérience en place beaucoup plus rapidement si vous souhaitez le faire. C'est vraiment le principe, le concept. Le principe de cette leçon est donc que nous allons comparer la façon de voler, la silhouette des Procellaridés, donc les oiseaux de la famille des puffins, avec les autres oiseaux qui se rencontrent régulièrement en mer. Pour ce faire, je vais vous montrer des images. Des images, ici, sans titre, sans rien. Il faudra vous contenter de mes commentaires, et alors il y aura les questions d'exercice. Mais toutes ces images apparaîtront dans la vidéo suivante, avec le nom de la chaîne et le nom de l'espèce, ou peu importe comment le youtubeur a
nommer sa vidéo pour que vous puissiez aller voir les vidéos originales si vous le souhaitez. Commençons par un puffin typique. Peu importe l'espèce, regardez bien comment il vole. Il peut monter très haut, et puis il descend au ras de l'eau. Voilà, là il descend encore au ras de l'eau, il remonte, et vous voyez, on voit le dessous, puis on voit le dessus. On a un peu l'impression qu'il surfe au-dessus des vagues. Ça, c'est absolument typique des puffins. Seulement, le problème, c'est que ça ne marche pas à 100%, parce que pour qu'il puisse mettre en place cette façon de voler, il faut un minimum de vent et de vagues. Donc sur une mer d'huile, il ne peut pas voler comme ça. Remarquez qu'il n'a pas besoin de battre des ailes, c'est impressionnant, c'est très efficace. À l'instar des grands rapaces qui font leur vol circulaire dans les ascendances thermiques et qui peuvent ainsi voler des centaines de kilomètres sans effort, les puffins, tout comme les albatros, mais qui ne font pas partie de la formation puisque ce ne sont pas des oiseaux de France, en tout cas pas réguliers en France, eh bien les puffins peuvent ainsi voler sans battre des ailes. Mais la condition, c'est qu'il y ait du vent. Et en fait, le vent est légèrement montant au-dessus des vagues, et ça leur permet de profiter de cette forme d'ascendance, même si c'est sur une courte distance, pour prendre de l'altitude. Bon, ici, il donne quelques coups d'aile, ça arrive quand le vent n'est pas parfait ou qu'il a peut-être raté son mouvement, c'est pas toujours du 100%. Mais les battements d'ailes sont rares. On verra aussi des puffins qui doivent battre les ailes faute de vent, pour bien étudier comment est-ce qu'on les reconnaît lorsqu'ils volent comme ça en mer. Continuons ici avec un puffin de chez nous, un puffin cendré. Et regardez, lui est obligé de mettre des ailes, tout comme ce puffin major. Vous voyez, mais on retrouve ces mouvements de surf. Ici c'est moins marqué parce que le vent ne suffit pas, et donc il compense avec des battements d'ailes. Donc ici, il faut bien regarder pour vous familiariser avec la silhouette de l'oiseau. Remarquez que les puffins sont des oiseaux qui sont comme ça courts, avec des ailes très très longues, mais très étroites. Ici, on ne va pas faire l'identification des espèces, c'est pas ça qui nous intéresse. C'est vraiment apprendre à reconnaître les familles en vol dans les conditions réelles d'observation. Voici un autre puffin plus petit, vous voyez, il s'agit d'un puffin fuligineux. Encore une fois, peu importe, mais ce qui est intéressant ici, c'est de voir comme il est rapide, il vole au ras des vagues, mais ici les vagues étant petites, il ne pouvait pas surfer comme on l'a vu sur les images précédentes. Nous avons parlé dans une leçon précédente des océanites, en particulier de l'océanite de Wilson, et en voici un. Et regardez comment les océanites volent différemment des puffins. On pourrait faire une analogie avec des hirondelles ou des martinets. Je dirais un petit peu entre les deux, selon ce qu'il fait. La silhouette aussi est intéressante. C'est quand même une petite silhouette d'hirondelle. Évidemment, les battements d'ailes sont très rapides parce que c'est beaucoup plus petit que les puffins. Et regardez, là, en fait, c'est sa façon de se nourrir. Bon, ici maintenant il est en train de voler, mais quand il se nourrit, il touche juste la surface de l'eau pour trouver des petits organismes, et donc ça donne un aspect papillonnant, un peu comme le font les guifettes aussi, mais encore en plus petit. Donc sur les plans d'eau douce, le plus souvent, alors que les océanites, eux, ils sont strictement marins, et le voir en eau douce est tout à fait exceptionnel. Normalement, vous n'aurez pas de problème pour reconnaître un océanite dans puffin. Je remets ici les images que je vous ai déjà montrées d'alcidés pour rappeler le vol très rapide, très direct. Alors évidemment, il y a un ralenti, et sur le ralenti, c'est moins rapide. Ça permet de mieux voir les détails. Je ne vais pas mettre des images lointaines maintenant. Je vous laisse un petit peu le suspense, mais il y aura au moins un alcidé dans les exercices. Je pars également du principe que vous n'avez pas besoin de revoir des oiseaux comme les canards, les mouettes, qui sont théoriquement des oiseaux que vous connaissez déjà. Donc, ils peuvent faire partie des exercices. Je vous mettrai des oiseaux qui sont en mer, et donc il faut essayer de reconnaître la famille, j'insiste. Les exercices qui suivent, on ne vous demande que la famille.
Rappelons quand même qu'à la leçon précédente, on avait également vu les plongeons. Je ne vous ai pas remis de plongeons ici maintenant. N'hésitez pas à aller revoir cette leçon si ça fait trop longtemps. J'étais en retard pour publier cette leçon 48, donc un rafraîchissement n'est peut-être pas inutile. Les plongeons font évidemment partie de l'exercice. Alors, un autre rappel, c'est que la famille des océanites a été divisée en deux. En réalité, sur le terrain, si ces oiseaux ont été considérés comme une seule et même famille, c'est parce qu'ils se ressemblent. Donc, on ne va pas apprendre la différence dans le cadre de cette formation. C'est beaucoup trop difficile et ça n'a pas beaucoup d'intérêt parce qu'il n'y a pas énormément d'espèces de deux familles chez nous. Donc, ce qu'on va faire, si vous voyez un océanite, c'est de dire océanite. Et si vous voulez mettre les noms scientifiques, parce qu'en général on les demande pour les identifications de famille, eh bien on vous demande simplement de mettre les deux, donc océanitidés ou hydrobatidés. Exercice numéro 1. Vous connaissez la question, à quelle famille appartient cet oiseau? Exercice numéro 2. À quelle famille appartient cet oiseau? Exercice numéro 3. Vous voyez cet oiseau qui vole avec des ailes assez contrastées, noir et blanc. Toujours la même question, à quelle famille appartient-il? Il y a d'autres oiseaux sur l'image, on ne demande que celle-ci. Exercice numéro 4, quels sont les petits oiseaux qui se montrent là autour de l'exercice numéro 3? Exercice numéro 5. À quelle famille appartient tous ces nombreux oiseaux que vous voyez voler? Il y en a qui sont posés, il y en a qui sont en vol. Il s'agit d'oiseaux de couleur noire, manifestement. Vous savez que la couleur ne vous aidera pas à identifier, mais c'est identifié sur base de la façon de voler, la forme des ailes, exercice numéro 6. Ces deux oiseaux en vol. Ils volent assez haut, mais ce sont des oiseaux marins également. Comme d'habitude, identifier la famille. Nous avons un groupe d'oiseaux, il y a deux espèces. Peu importe. Ce ne sont même pas nécessairement des espèces d'Europe. Il faut identifier la famille. Indiquer de quelle famille il s'agit. Exercice numéro 8. Toujours la même chose. Ici c'est un peu original parce que l'oiseau vole au-dessus de la terre. Il est près de ses colonies. Et donc ça donne un contexte un petit peu différent. À quelle famille appartient cet oiseau? Est-ce que vous avez déjà suffisamment vu des oiseaux marins pour les identifier? C'est pas le plus facile. Mais avant de passer aux exercices d'espèces, on va en mettre quand même. Il faut bien quelques oiseaux volants un petit peu plus difficiles. Exercice numéro 9. Il y a plusieurs individus. Vous connaissez la question. Il est inutile de mettre des noms d'espèces, ce n'est pas ce qui est demandé. Et voici la 10e question de l'exercice sur les familles. En réalité, il y a deux réponses à donner. Indiquez donc en 10 deux familles.
vous avez plusieurs individus de chacune des deux familles, donc ça devrait être relativement facile. Plusieurs individus et plusieurs espèces même. Cette dernière observation est vraiment ce dont les passionnés d'oiseaux de mer rêvent, c'est-à-dire de pouvoir voir comme ça poser en vol plusieurs espèces, sachant que les conditions sur un bateau, il faut mieux qu'il y ait des vagues. C'est à ce moment-là que les oiseaux sont les plus actifs. Ce n'est pas toujours évident pour les observateurs et encore moins pour les photographes. Mais il faut se contenter de ça. Là, les distances sont plus courtes. Et donc, comme qui dirait, on se régale. Ici, on va vous demander d'identifier les espèces. Ce ne seront pas des espèces très difficiles, donc ne vous inquiétez pas trop. Voici l'espèce numéro 1. Trouvez l'espèce. Normalement, la famille ne doit pas poser de problème. Vous regardez votre guide ornitho, vous regardez le lien que je vous ai mis avec le blog qui décrit les différentes espèces. Et vous devriez trouver, c'est une espèce relativement facile et les images sont relativement bonnes. En tout cas, elles sont tout à fait accessibles par rapport à votre niveau. Et maintenant, 3 oiseaux à identifier sur photo quand même, pour terminer l'exercice et arriver à 15. Voilà, donc vous avez 15 exercices à identifier, et les réponses seront données à la leçon 49. Je compte maintenant sur vous pour participer activement à la leçon 49. Qui sera donc l'avant-dernière leçon de cette longue formation sur les oiseaux de France. Je vous dis à très bientôt, je vous remercie pour votre fidélité et votre soutien. Je rappelle que si vous voulez plus de formation ainsi, il est demandé que nous ayons une cagnotte régulière pour couvrir les frais, et ceci peut se faire via Tipeee, le lien est dans la description de la vidéo.